Samangkèn mas'alah sè nomer 2 è dâlem ahkamul hukmi. Al-qadru zaid 'alal wajib. Okoran sè lebbi dâri attas parkara wajib. Al-wajibu, dhinèng parkara wajib, imma an yakuna mu'allaqan bi miqdarin mu'ayyanin. Panèka sakalana kodhu bâdâ ponapa wajib, mu'allaqan panèka èghântongaghi, bi miqdarin mu'ayyanin, kalabân okoran sè ètantoaghi. Ka ghaslil wajhi, akadhiyâ massowè mowa, wal yadaini, bân tanang duwâ'. Wa imma an la yakuna mu'allaqan bi miqdarin mu'ayyan. Bân asakalana kodhu ta' bâdâ ponapa wajib mu'allaqan panèka èghântongaghi bi miqdarin mu'ayyan, kalabân okoran sè ètantoaghi. Bal mu'allaqan, bâdhi èghântongaghi, 'ala ismin, ing attas nyama, yatafawatu, sè tabhidhâ ponapa ismun, bil qillah, kalabân sakonè', wal kathrah, bân bânnya'. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa, la yakunu mu'allaqan bi miqdarin mu'ayyan, ka masyir ra'si, akadhiyâ angosap cèthak, fil wudu, dâlem wudu. Idz, karana, mashu jami'ir ra'si, dhinèng angosap sakabbhiyânna cèthak, yusamma, panèka ènyamaè ponapa mashu jami'ir ra'si, mashan, dâ' ka angosap. Wa mashu ba'dir ra'si, bân dhinèng angosap sabâgiyân cèthak, yusamma, panèka ènyamaè ponapa mashu ba'dir ra'si, mashan, dâ' ka ngosap. Dhâddhi, parkara sè èparènta, hokom wajib bân samacemma ka'dinto, bâdâ duwâ'. Bâdâ sè èta'yin, bâdâ sè kèng ènyamaè. Sè èta'yin contona, "Faghsilu wujuhakum." Bâtes-bâtessa mowa kan dinna'. Ya wis. Becco' kabbhi mowana. Samangkèn, "Wamsahu bi ru'usikum." "Wamsahu bi ru'usikum" nèka nyama. Al-mashu nèka nyama. Bi ru'us. Sedhengan ngosap ru'us ka'dinto sèttong obu' nèka èkoca' wamsahu, tello' obu' wamsahu, satengnga obu' wamsahu, sakabbhiyânna obu' nèka pagghun wamsahu. Nèka pagghun èkoca' wamsahu bi ru'usikum. Ba' ka'dinto sè anonjhu'aghi bahwasanya ka'dinto ba'diyah. Wal wajib, bân dhinèng wajib, fi mashir ra'si, è dâlem angosap sèra, huwa, panèka dhinèng wajib, ma, panèka bhârâng, yaqa'u, sè tomèba, alaihi, ngatasè èngghi orèng, ismu mashin, ponapa nyama ngosap. Walau sya'ratan wahidatan, bân sanajjân panèka obu' wahidatan sèttong, au ba'dha sya'ratin, otabâ sabâgiyân sèttong obu'. Bânnè sèttong obu'. Ta' kabbhi èkala obu' saparo tok, ompamana. Ghi' kor ghi' bâdâ neng è bâtes cèthak. Nèka nyamana èkoca' al-wajib, la yuqaddaru atau la yata'allaqu bi miqdarin mu'ayyan. Fa idza masahal insanu, maka nalèkana ngosap pasèra manossa ziyadatan dâ' ka sè lebbi 'alal qadril wajib, ing attas okoran sè wajib, wa huwa amrun la budda minhu, bân dhinèng ka'dissa èngghi al-qadrul wajib, amrun panèka parkara la budda sè wajib, minhu dâri ka'dissa al-qadrul wajib. Fa hal yakunu, maka ponapa bâdâ, hadza zaidu, ponapa panèka nyatana sè lebbi, alladzi nyatana zaid, alladzi nyatana parkara. Masaha sè angosap orèng hu dâ' ka zaid atawa alladzi, wa lam yajib, bân ta' wajib ponapa èngghi az-zaid alaihi ngatasè orèng. Hal yakunu, ponapa bâdâ ponapa az-zaid naflan panèka kalakowan sonnat, li adami thalabi fil asli, karna tadâ'na èsoprèna ka'dissa zaid fil asli dâlem asalla, am otabâ annahu saongghuna ponapa ka'dissa èngghi az-zaid wajibun panèka wajib. Li'annal fardha, karna saongghuna ponapa parkara fardhu, saqata panèka ghâgghâr ponapa al-fardhu, karna saongghuna ponapa sè wajib, saqata panèka ghâgghâr al-fardhu bi jami'il mashi kalabân sakabbhiyânna ngosap. Ulama bhidhâ pendapat. Hakikatta, mashur ra'si nèka kor èkoca' ngosap. Cèpon. Coma az-zaid dâri kor èkoca' ngosap nèka bâ' èkoca' wajib, napa èkoca' naflun, sonnat. Maberrâ' sakabbhiyânna. Bâdâ sè ngoca'aghi wajib, bâdâ sè ngoca'aghi sonnat. Ar-rajih, dhinèng sè kowat, fil mas'alati, dâlem mas'alah, annal wajib, panèka sè angghuna ponapa parkara sè wajib, ma panèka bhârâng yaqa' sè tumèba ma, yaqa' sè tumèba lèngan sè ma, al-ismu ponapa nyama, min awwalil masyi, dâri lu-ghâlluna ngosap. Wa annal baqiyata, bân saongghuna ponapa sè karèna naflun panèka sonnat, yutsabu sè èghânjhâr, alaihi ponapa èngat sè nafal. Li'annahu, karna saongghuna kalakowan lahu karna panèka lamon bâdâ al-jami'u ponapa sakabbhiyânna wajiban panèka wajib, lama jaza tarkuhu, maka yaktèna ta' ollè tarkuhu ponapa anèngghâllaghi ma. Wa huna bân è ka'dinto kennengngan naqta'u amotos pasèra kaulâ, bi annahu kalabân saongghuna kalakowan lau fa'ala lamon alako pasèra orèng madâ' bhârâng tuli bâ sè èsoprè ponapa ma minhu dâri ka'dinto orèng, la ajza'ahu, maka yaktèna nyokobhi ponapa ma hu dâ' ka orèng. Walau kanal jami'u wajiban, bân lamon bâdâ ponapa sakabbhiyânna wajiban panèka wajib, la tuliba bihi, maka yaktèna ètuntut èsoprè pasèra orèng bihi kalabân al-jami'. Wa kal mashi fil wudu', bân akadhi angosap è dâlem bab wudu'. Wa bânnè, wa kal mashi fil wudu', bân panèka akadhi angosap è dâlem wudu', ma dhinèng bhârâng. Idza waqafa, nalèkana wukuf pasèra orèng fi Arafatin, neng Arafah, ziyadatan dâ' ka sè lebbi, atau ziyadatan kalabân sè lebbi, alal qadril wajib, ing attas okoran sè wajib. Au zada, otabâ nambâi orèng fil halqi, è dâlem anyokor lebbi. Wa taqsiri, bân mapandhâ' obu, ala thalathi sya'aratin, ing attas tello' bânnya'-bânnya' rambut, wallahu a'lam. Nèka conto. Menurut Kanjeng lambâ', è dâlem usul fiqh nèka bâdâ èkoca'aghi thariqatul mutakallimin, bâdâ thariqatul ulama. Thariqatul mutakallimin, bâdâ thariqatul hanafiyah. Ar-rajih, menurut beliau, ketika bâdâ parkara ka'dinto, nambâ dâri saparènta'an, nèka hokomma dhâddhi hokom sonnat. Kèya kadhi ghi' bhuru. Contohèpon, akadhi usul fikih itu kaulâ panjhennengngan padâ bân cara macana fikih, èbâca laonan, pafaham, èulang, pafaham, èulang, pafaham.